Ama Mary ni surima, Cross ni mari. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni mungwi. Amen. Poito saklaima. Chuknoha tei swngcharno snamnai Kwplaisa Kaitorno ang poito khlaio. Boni songdori Sajla chini Subrai Jisu Khristono ang poito khlaio. Phola Kwtharni phan bai buma wngwi sikli kwthar Mary ni oktwi achaikha. Pontia Pilatni molo bo satokjakkha. Kroso kanta bujakkha. Thwikha tei phobjakkha. Morke hotongo ongkhorkha. Salthamni salo bo kwthwini thangwi bachaphikha. Chuknohao kasakha. Tei Kwplaisa Apha Kaitorni yakno achugwi tongo. Kwthang tei kwthwirokno buj thumna bagwi bo aroni phainai. Phola Kwtharno, Kwthar Catholic Mothano, Solomtiarokni kwrwnglaimungno, sumsok nakarmungno, bwsak thangwi bachamano, tei thwiphlaiya langmano ang poito khlaio. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijak thung, nini ha phai thung, nini muchungtwi chuknoha wngma hai o ha wng thung. Salbrung nangmani chathai tini chwngno rwjadi. Hamya khlainai buino chwng nakartwi nwngbo chwng hamya khlaimano nakarjadi. Chwngno hamjakmungo ta tubudi, phiya hamya yakni katirwdi. Amen. O sikli kwthar Mary, chini poito rakna twi chini bagwi surijadi. Khulumma Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok nangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. O sikli kwthar Mary, chini khatungma thumna twi chini bagwi surijadi. Khulumma Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok nangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. O sikli kwthar Mary, chini hamjakma barna twi chini bagwi surijadi. Khulumma Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok nangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni chwngsacha lobjak thung. Yaphang tongma twi tabuk tei jephrubo tei mol brum brum tongwi tongano. Amen. Khaswlwngma tukthuma kwthar, kiphilsa khaswlwngma tukthuma kwthar. Gethsemane o Subrai Jisu kha nangwi surima. Gethsemane bolongo Jisu kaichomwi suri sanphuru thwi bothon hai khe bini kolomtwi hao kwlaimani kothomano phaidi diyalainai. O dege to chwng suri laianw, o chachara jorao kwbangma borokrok chana nwngnani belai khe biyalo klaijak, tei kwbangma nok nukhungrok kotor kotor lakairogo klaijak, tei baksa ba mungsa ajina lama manya wngwi tabuk belai uanama poja paiya wngwi nogo achukjak. Phaidi, bebak omorokno yapharwi suri sanlaianw. O Chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijak thung, nini ha phai thung, nini muchungtwi chuknoha wngma hai o ha wng thung. Salbrung nangmani chathai tini chwngno rwjadi. Hamya khlainai buino chwng nakartwi nwngbo chwng hamya khlaimano nakarjadi. Chwngno hamjakmungo ta tubudi, phiya hamya yakni katirwdi. Amen. Khulumma Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng le sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng le sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng le sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng le sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabuk bo tei chwng thwiphuru bo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabuk bo tei chwng thwiphuru bo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabuk bo tei chwng thwiphuru bo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabuk bo tei chwng thwiphuru bo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabuk bo tei chwng thwiphuru bo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabuk bo tei chwng thwiphuru bo chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni chwngsacha lobjak thung. Yaphango tongma twi tabuk tei jephuru bo tei mol brum brum tong tong anw. Amen. O ani Jisu, chini sumsokno nakarjadi, morke hokni chwngno katirijadi, phola bebakno tei nini khairokma nangkuknairokno chuknohao twijadi. Kiphilwi kha swlwkma tongthokma kwthar. Subrai Jisuno chaima bai swprakma. Ochai okrarok tei lukurokni bwkha narwkna naima bagwi Pilat Jisuno borokni muchungtwi swprak rwui kroso kanta buna hwnwi yapharmani kothomano phaidi chwng diyailaianw. O jora chwng yapharlaianw. Podrepod bemuk manjagwi klaijak nogo eba hospital rogo. Baksa ba accidents rok wngwi nai thongoro klaijak. Baksa ba bemuk kotor kotor je bemukni bumul komoi ra hwnwi doctor rok saklai rwjak. Haiphano Kaitor mungsa khlai manya kwrwi, aboni bagwi yapharlaianw. O jora chwng surilaianw jotono slai. Takhuk Bijan Debbarma, Marchini bupha, bo sak chaya wngwi tongo, bini bagwi surilaianw. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijak thung, nini ha phai thung, nini muchungtwi chuknoha ma hai o ha bo wng thung. Salbrumno nangmani chathai tini chwngno rwjadi, hamya khlainai buino chwng nakartwi nwngbo chwng hamya khlaimani nakarjadi, chwngno amjokmano ta tubui, phiya hamya khatai rwdi. Amen. Khulumma Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabuk bo tei chwng thwiphuru bo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabuk bo tei chwng thwiphuru bo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabuk bo tei chwng thwiphuru bo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabuk bo tei chwng thwiphuru bo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabuk bo tei chwng thwiphuru bo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabuk bo tei chwng thwiphuru bo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, Tabukbo tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O Kwtharjwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O Kwtharjwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O Kwtharjwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni chwngsacha lobjakthung. Yaphango tongma twi tabukbo tei jephuru tei mol brum brum tongwi tongthung. Amen. O ani Jisu, chini sumsokno nakarjadi, morokni hokno swkakjadi, phola bebakno nini khairokma nangkuknairokno chuknohao twijadi. Kiphilsa khaswlwngma tongthokma kwthar, Subrai Jisuno bujni motom khuruma. Sengkrakrok Jisuno nokhla twlangwi, bono ri kosol kanwi, bujni motom rawi bini bokhorogo khurwi rwmani kothomano diyalainai. O tei khe chwng suri laianw. Chini sak sakni bagwi o kirima singsa jorao Kaitor chwngno katirwi tonna twi o bemukni. Chwng suri laianw chini jotoni nok nukhungni bagwi, chini nok nukhungni bororokni bagwi. Salbrumno baksa ba office rogo, haba rogo ma thango. Nukhungo aji tongnairokni bagwi yapharwi suri sanlaianw, o jora suri sanlaianw, Delhi o tongnai Bishop Barnabas ni bagwi, bo Covid coronavirus manjagwi tabuk ventilator klaijak, phaidi bini bagwi bo chwng yapharwi suri sanlaianw. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijakthung, nini ha phaithung, nini muchungtwi chuknoha ma hai o ha wngthung. Salbrumno nangmani chathai tini chwngno rwjadi. Hamya khlainai buino chwng nakar twi nwngbo chwng hamya khlaimano nakarjadi. Chwngno amjokmungo ta tubudi, phiya hamya ta katirwdi. Amen. Khulum Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwtharjwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwtharjwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwtharjwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwtharjwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwtharjwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwtharjwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwtharjwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwtharjwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwtharjwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwtharjwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni chwngsacha lobjakthun. Yaphango tongma twi tabuk tei jephuru tei mol brum brum wngwi tongthung. Amen. O ani Jisu, chini sumsokno nakarjadi, morokni hokni chwngno patirijadi, phola bebakno nini khairokma nangnairokno chwngno twijadi. Kiphil bwrwi khaslwkma tongthokma kwthar. Kalbari hataini lamao Subrai Jisu koros balma. Subrai Jisu Kalbari hataini lamao poja hili korosno balwi thangmani kothomano diyalainai. Hwnkhe khe to chwng surilaino. Sak hamo kwrwngjak joto bororokni bagwi, doctor, nurse rokni bagwi, jotoni slai chwng surinai tabuk. O corona virus no nornani bagwi bithi wathi swnamwi tongnai joto bodolno, bororokno Kaitor khairogwi borokno hamari rwthung hwnwi surilaino, surilaino o hani joto twiphangrokni bagwi. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijakthung, nini ha phaithung, nini muchungtwi chuknoha hai o ha wngthung. Salbrumno nangmani chathai tini chwngno rwjadi, hamya khlainai hwnwi chwngno nakartwi nwngbo chwng hamya khlaimano nakarjadi, chwngno amchokmungo ta tubudi, phiya hamya khlaidi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar jwkma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar jwkma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar jwkma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar jwkma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar jwkma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar jwkma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar jwkma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar jwkma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar jwkma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar jwkma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni chwngsacha lobjakthung. Yaphango tongma twi tabuk tei jephurubo tei mol brum brum wngwi tongthung. Amen. O ani Jisu, chini sumsokno nakarjadi, morokni hokno chwngno patirijadi, phola bebakno nini khairokma nangnairokno chwngno twijadi. Kiphilba khaslwkma tongthokma kwthar. Kroso Subrai Jisu thwima. Subrai Jisu satokjagwi, kroso kanta bujagwi, singli choma kokno phaidi chwng diyailaianw. Hwnkhe khe chwng surilaianw, joto coronavirus manjak borokrokni bagwi, baksa ba nogo chopjak, baksa ba hospital o tongjak, jotono o jora borokno yapharlaianw Kaitorni thani, tei surilaianw nok huk bai kagwi ma tongnai. O coronavirus ni bagwi bisa ni slaibo kwbang tei Tal kwdwkma kwbang nok hukni borokrok bai mwkhang nuklaiya wngwi tongnai Apha bororokni bagwi chwng suri sanlaianw. Suri sanlaianw coronavirus manjagwi joto thwijaknai bororokni bagwi o jora suri sananw Father Benjamin ni bini kaka miya thwijakha, bini pholani bagwi bo chwng suri sanlaianw. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijak thung, nini ha phai thung, nini muchungtwi chuknoha ma hai o ha bo wng thung. Salbrumno nangmani chathai tini chwngno rwjadi. Hamya khlainai buino chwng nakartwi nwng bo chwng hamya khlaimano nakarjadi. Chwngno amchokmungo ta tubudi, phiya hamya kwthangni. Amen. Khulumo Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamsajak, nini noksing bwthai Jisu bo hamsajak. O kwthar Chuknoha Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamsajak, nini noksing bwthai Jisu bo hamsajak. O kwthar Chuknoha Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamsajak, nini noksing bwthai Jisu bo hamsajak. O kwthar Chuknoha Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamsajak, nini noksing bwthai Jisu bo hamsajak. O kwthar Chuknoha Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamsajak, nini noksing bwthai Jisu bo hamsajak. O kwthar Chuknoha Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamsajak, nini noksing bwthai Jisu bo hamsajak. O kwthar Chuknoha Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamsajak, nini noksing bwthai Jisu bo hamsajak. O kwthar Chuknoha Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamsajak, nini noksing bwthai Jisu bo hamsajak. O kwthar Chuknoha Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamsajak, nini noksing bwthai Jisu bo hamsajak. O kwthar Chuknoha Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamsajak, nini noksing bwthai Jisu bo hamsajak. O kwthar Chuknoha Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni mung chwngsacha lobjak thung. Yaphango tongma twi tabukbo tei salbrumbo tei brum brum wng thung. O ani Jisu, chini sumsokno nakarjadi, morokni kongsongno katirijadi, phola bebakno tei nini khairokma bagwi sumsokno katirijadi. Hamari gwnangjwk Marino lobma, Subrai khairokjadi. Subrai khairokjadi. Khristo khairokjadi. Khristo khairokjadi. Subrai khairokjadi. Subrai khairokjadi. Khristo chwngno khnajadi. Khristo khairogwi chwngno khnajadi. Chuknohani Apha Kaitor. Chwngno khairokjadi. Phemnai Sajla Kaitor. Chwngno khairokjadi. Phola Kwthar Kaitor. Chwngno khairokjadi. Kwthamsa Kwthar Kaitor. Chwngno khairokjadi. Kwthar Chuknoha Mary. Chini bagwi surijadi. Sikni bereni kwthar. Chini bagwi surijadi. Kaitor Kwtharni buma. Chini bagwi surijadi. Jisu Khristoni buma. Chini bagwi surijadi. Khristo mothani buma. Chini bagwi surijadi. Hamsasa kwthar buma. Chini bagwi surijadi. Chwngsacha gwnang buma. Chini bagwi surijadi. Kwsa kwrwini buma. Chini bagwi surijadi. Simung swkakjak buma. Chini bagwi surijadi. Hoda hamchajak buma. Chini bagwi surijadi. Lobjama gwnangjwk buma. Chini bagwi surijadi. Chukili kahamjwk buma. Chini bagwi surijadi. Swnamnai Kaitorni buma. Chini bagwi surijadi. Phiyoknaisani buma. Chini bagwi surijadi. Kwcham nukslai sikli. Chini bagwi surijadi. Borom gwnangjwk sikli. Chini bagwi surijadi. Mung chuksajwk sikli. Chini bagwi surijadi. Phan gwnangjwk sikli. Chini bagwi surijadi. Kharima gwnangjwk sikli. Chini bagwi surijadi. Poito gwnangjwk sikli. Chini bagwi surijadi. Solni aina. Chini bagwi surijadi. Rangni khamplai. Chini bagwi surijadi. Tongthokni khajama. Chini bagwi surijadi. Phola yachakma jappa. Chini bagwi surijadi. Borom yachakma jappa. Chini bagwi surijadi. Khulum yachakma jappa. Chini bagwi surijadi. Raida tisama jappa. Chini bagwi surijadi. Kutukni khumbar. Chini bagwi surijadi. Tabukni okli. Chini bagwi surijadi. Maingwa nokli. Chini bagwi surijadi. Rangchakni nokhong. Chini bagwi surijadi. Chuknohani duglam. Chini bagwi surijadi. Salkani aitorma. Chini bagwi surijadi. Bemar gwnangni sakdu. Chini bagwi surijadi. Sumsok gwnangni hapha. Chini bagwi surijadi. Berimanni khakchang. Chini bagwi surijadi. Motha kwtharni siri. Chini bagwi surijadi. Hoda okrarokni siri. Chini bagwi surijadi. Suarirokni siri. Chini bagwi surijadi. Diyarirokni siri. Chini bagwi surijadi. Chongkhorokni siri. Chini bagwi surijadi. Raiba kwtharni siri. Chini bagwi surijadi. Tolwa kwtharni siri. Chini bagwi surijadi. Siklarokni siri. Chini bagwi surijadi. Solontiarokni siri. Chini bagwi surijadi. Basi katijak Isiri. Chini bagwi surijadi. Chuknohao tisajak Isiri. Chini bagwi surijadi. Rosary kwtharni siri. Chini bagwi surijadi. Khakchangmungni siri. Chini bagwi surijadi. O Kaitorni Merasa, swngcharni sumsokno twlangnaisa. Chwngno nakarjadi, o Subrai. O Kaitorni Merasa, swngcharni sumsokno twlangnaisa. Khairogwi chwngno khnajadi, o Subrai. O Kaitorni Merasa, swngcharni sumsokno twlangnaisa. Chwngno khairokjadi. O Kaitorni kwtharjwk buma, chini bagwi surijadi. Chwngbo haino Khristoni swmai bai yachakna chukma twi. Phaidi suri sanlaiyan. O Apha, nini songdri sajlani mang bwtang thwima tei thanglaima bisingtwi chini bagwi paiphiya langma kwlangwi thangkha, nono koijao Kaitor, sikli kwthar Merini Rosary malao chomung kuthumno diyaui, bini tongmungno rwgwi tei swmaini hamchajak thai kwthalno chwngbo manwi tei surima chini Subrai Khristoni mungwi. Amen. Khulumwi Isiri kwthar. Khairokma gwnang buma, chini mangtangni buma, khakchangjaknai buma, chongma supungnai buma, rwkhlaijak chwngni bwsa. Nini thani chwng kabui sanjago, muktwi swnamjak swngchar bukugo, khapang khapang chwngno bagwi. Nono chwng chini sano, maya gwnangjwk chini phaisingo, mwkhang uphilwi, kha nangwi, naikhlai di chwngno, phunuk di chwngno, nini thai kwthar Jisuno, o khairoknaijwk Isiri, khlinaijwk Isiri, kok kwcham sanai sikli Mary. Khristanrokni chubamung, Ama Merini thani surima. O Ama Mary, nwngno Khristanrokni chubamung hwnwi Kaitor bai songchak, sikli kwthar Ama, chini nukhungni buma, tei naikolnai wng tongjadi. Nini phan bai chwngno joto hamya chaya tei dukhu birimani patagwi tongjadi. Chini nukhungo bebak kirimasingcha, patimung, norok kotor, hor khamma, twi lomma, pherang kokma, bangla sikok mangkok, tei kubuni bodre bol hamyarokni kati rwjadi. O nukhungo tongnai jotono nini hamari tei chubamung rwjadi. Sumsokni yagwi tongmano twi khe, o Ama Mary, chwngno naikolwi tongjadi. Amen. Krosni mari. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni mungwi.